Maini patarakkasi asukkurukeng temmaggangkata lao ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuka apanginringeng simatana. Nasaba engkanna muanneng adisi-disingeng, acengke-cengkereng pada nawerekki, nato pada pole ri onrongngewe siuju rupa, sipurennu nennia seddi akkatta maelo papole seddi gau malebbi, iyanaritu papole paddissengeng bicara Ugi. Pangadereng malebbi nennia kialebbirie. Makkotopa ritu tenrupai massalawa nennia mappassalama masse lao ri pulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi pura dipili-piliye, nabi tiruengngekki laleng-laleng malempu napatuju, iyanaritu agamata iyawe, agama asellengetta, agama mappassalama lino nennia ahera. Sininna tomatoa malebbikki, silessureng malebbikki, engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya wettue makkokkoewe engka maelo upalettukengngi maraja akkattana, iyanaritu perlunnai riakkatenni masse temmalere, iyanaritu bicara Ugita. Magai dialai sara iyai bicara Ugiwi, nasaba siaga ittana iyai bahasata, bicaratta, bicara Ugita, mana massossoreng pole di neneta, pole di lato'ta riolo mero. Aja tabbiangngi, nasaba iyanai bahasa, iyanai bicara kaminang malebbi di seseta, nasaba siaga gunana. Iyaro iyya, Pak Bu, terus terang, biasaka seperti Bapak saya dengar tadi adalah boleh dikata penceramah. Ya, saya juga sering juga begitu, Pak. Iya. Modal saya, modalakku aga bicara Ugi. Magai nasaba iya bicara Ugi laku di kampongnge, laku to di kotae. Bangsani iya bicaraku, bicara Ugiku, lokkaka di kotae di Bone, naparellu ta bicara Ugiki. Dan terus terang, saya sering dapat amplop, Pak Bu, bahasa daerah. Terus terang.